जों जतनो साइमानो तै सिओ दुनियाओ तै kaisa mwtaini rok hingkhe buma eba bufano hini sajago tei jotoni silai maya khlainai bo buma eba bufano no hini sajago phiaba ang norokno tabuk je story sana thangui tongmani abo hingkhe oboni sai ulta se wng sio ang mo story sana thangui tongmani hingkhe Sujana Seth bumungoi khoroksa bwrui ni story Sujana Seth bumungoi khoroksa bwrui ni case no tui sana thangui tongo norokni bisingo baksa baksa sawi bo manna hingkhe bini life bo actual tam wngkha chwng abo saiman lainai Sujana Seth wngkha khoroksa well educated tei bini nijini business bo tongo tei bo abono no naikolui tongo khoroksa well educated bwrui bo bahai khe nijini ok ni bwsano bwthar mangka abo belai kheno wanajaknai kok tei aboni bisingo tamo koktoma tong tei aboni bisingo tamo ni wngui bo nijini ok ni bwsano bwthana nangkha maya nangya karui chwng aborokno saiman lainai bwskang ni video o skip khaiyaui paithak jora nai tongdi o video ni full story saiman no muchungkha hingkhe nijini ok ni bwsa 4 bochor ni cherai no suitcase o daui bwtharui bono Goa ni hoite Karnataka jora safar jari tongkha tamoni bagui bo nijini ok ni bwsano haikhe bwthar laikha chwng tabuk saiman lainai mo case no saimanani swkang puila o 4 bochor cherai ni bini buma eba Sujana Seth ni somonde kisa saiman lainai Sujana Seth wngkha khoroksa Kolkata West Bengal o tongnai bwrui tei bo Kolkata Biswabidyalaya o physics ni master degree tui pass khlaimani yagulo Sanskrit bhasha no tui bo achieve khlaijak abo simiya bo AI tei data science ni field o bini 12 bochorni experience tongo kok thaisa bai sana thangka hingkhe bo khoroksa well educated tei smart lady ni bisingo khoroksa bwrui khopjago tei bo AI tei data science field o interest tongmani bagui Kolkata ni hoite Bangalore o shift wngna nangkha bo amoni hingkhe Bangalore khe belai kheno success wngnani chance tongo aro thangka hingkhe aboni bagui bo Bangalore o shift wngkha tei bo bini uansukma haikhe no success bo wngkha tei bo o field o samung khaite khaite 12 bochor wngui thangkha tei bini afuru experience bo wngkha 12 bochor ni samungni jarui no bo khoroksa chwla Venkat Raman bai malai laikha tei o chwla bo a field o no samung khlai tongo tei o chwla bo high profile well educated no tei bo data science tei AI o belai kheno interesting tongo haikhe no borok sini laikha tei torok hamjak laimani lama o bo kwrwng laikha haikhe no borok hamjak laimang 2010 o hingkhe paithago borok kaijak laikha tabuk hingkhe borok khoroknoi ni no self defense tongo aboni bagui borokni kwchar o financial problem bo kwrui rang puisa no tui borok amsukhe kuchugo kajak aboni bagui borok uansuk laikha tabuk hingkhe startup khlainai hinui aboni bumung borok narwkha The Mindful AI Lab hinui puila o kheto o company thik no choliui tongmani aboni ulai kheno Venkat Raman o company no yakarui kubuni company o join ribai rikha o kok Sujana Seth ni bagui belai kheno dukho ni byapar borok tongmani khe bole kwnui phiaba bini company no tabuk hingkhe Sujana Seth saijung no on khlaika 2019 o borokni khoroksa cherai achaikha kaijakmani 9 bochorni yagulo borokni nogo achomsa tongthokni mohol phiaba o tongthokni mohol bisi tikilia lockdown wngmani yagulo jotono jani nogo habui tongbaikha tei fataro onghonani lama bo kwrui afuru norok jotono saimano lockdown furu bahai tei lockdown furu fataro bo ongkhormaya bai nokni borok joto nok kaisa khe nogo tongthok chathok tonglaio phiaba borokni aro hingkhe amo haiya borokni aro hingkhe ulta se tei bo walai suklai wngsuo borok kwnui ni bisingo hamjakmani halok wngyawi tabuk hingkhe jolimani tei naslemani hapar se kuchuk wngui nukjak paisio tabuk hingkhe aste aste amsukhe walai suklai wnglaikha je borokni walai suklai obo kut jora thangui sogoikha walai phano 2019 jora hingkhe borok khoroknoi no tongmani nukung khungsao phiaba 2022 o kheno Venkat Raman Sujana Seth no yakarui kubuni desh o yakarui kwlang thangkha tabuk hingkhe borok khoroknoi kebo nasiklai manlaya aboni bagui Sujana Seth police o thangui tabuk hingkhe Venkat Raman no case rinani thangkha case hingkhe nogo satogo buo togo tei jalil khlaio rok hini saka police o thangui amo haikhe complain rikha Sujana Seth
Tabuk hingke to borok jesa kepano divorce na hanani kok salaijak aboni sikang borok wansuk tei kalai uje bini bihik sujuna sei je allegation dimani abo kubuide thokai sujuna sei tabuk hingke a kok rok no wansugibo proof rok joma khlaika video rok kwbangma medical test khlaiui bujangmani physical abuse khlaima rok phunukka court o. As a proof susna said phunukmani yagulo court o borokni divorce bo wngkha bini favor no klaika mane bini sao tei bwsaini hingkhe saya bono physical abuse bumani tokmani aborok tei borokni bwsa khoroksa 4 bosorni cherai tongmani bini custody bo Sujana Said ni yagono mankha tabuk hingkhe phiaba Sujana Said abo bai simi gosilia mas maso bono 2.5 lakh marinai hinui saka bini bwsai no tei court o bini kokorok no khwnaui gosiui bo nakha tei omno saka marinai hinui haibono bwsai hingkhe 2.5 lakh ni jagao 20,000 no riwui tongkha bo haike no mas 20,000 mang riwui thangkha Sujana Said ni bwsai khoroksa bwsai kaham wngui manya phano phiaba bufa hingkhe belai kheno kaham aboni bagui no bufa bwslabai kagui tongmanyani bagui court o thangui saui saptao ekbar phano malai na rithun bini bwslabai hinui angke raman to already kagui thangpano 20,000 ni na to gosijak court rok amono nai gosiui akoi bwsaba malai na bagui bo saptao ekbar gosika court rok hingke to decision no naui rikha phiaba Sujana Said hingka o kok no hojom khlai manliya tamoni hingke bini bufani sampli phano se bwslani sakao klai rina riklak hinui bwkha khlai tongo bo amsike joli jago je bini divorce bwsai no bini bwslani sago bini bwsaini sampli phano se klai rina musungjakya tei kaisa faising hingke bwsai wangke raman bwslabai malaina bagui sande no belai kheno khatung khajak nasingjak sande no tamni hingke divorce ni por omo first time malainani bini bwslabai tei bo imagine rok bo khlai paikha je wansugui bini bwslabai malaina thangka hingke bini bwslano tam sarinai tei bahai ke saradin khushi toninai hinui amorok wansukmang bo haike no din laikha tabuk hingke to Sunday din sok paika hingke bini bwslabai malaina bagui kaisa ukil no twlangui belai kheno happiness bai thangka Sujana Said ni nogo bwslabai malaina bagui phiaba shocking part wngkha Sujana Said saka afuru ani bwsla nogo kwrui hinui phiaba o bwsla biyang thaka belai kheno uanama singsa Wangke Raman afuru musungjakya phano se bo bini bwslabai malai no nogo kifilna nangkha afuru bo phiaba Wangke Raman afuru bwkhao nirasa wnglia tamni hingke first Sunday o malai manya phano second Sunday o kaham ke no malai sina hinui kha phiaba second Sunday o bo haino hai bini bwslabai malai manliya Sujana Said teisa haino hai kubuni bahana phunugui bini bwslano nogo kwrui ayang thango rokhini saui teisa bwsai no haike no nirasa khe nogo pathogui rohoka o kok rok no tui Wangke Raman court o thangui phano saui mano phiaba salia bo kisa soijo narwgui tongkha third Sunday o malainai hinui phiaba third Sunday o haino hai khaifika Wangke Raman tabuk hingke siui paikha je bini bihik bahana se kariui tongo bwslabai malai riyani bagui afuru Wangke Raman wansugui saka bihik no last jora tewaisa puru malai riya hingke legal action nahanai hinui a kok no saui pai Wangke Raman tabuk hingke bini nogo kifil thangpika tabuk hingke puru fourth Sunday sokpai no hinui nasing tongkha Wangke Raman hingke a din phaikhe hingke no teisa haino ha hingke yang Sujana bo bufa bai bwslano malai riyani bagui belai kheno chai tokjak borok no jesa kapano malai riya hinui phiaba tabuk fourth Sunday o ke bahai ke mana khlai sinai hinui wansukka belai kheno bagui bo idea kaisa wansukka je kaisa hotel o book khlaika 2024 ni January o Sujana Said North Goa ni hotel o Sol Banyan Grande ni room 404 o 6 January ni simi 10 January jora a room no book khlaika Sunday phainani swkang no bini bwslano tui bo Goa ni bagui ongkhorui thangka
bo oboni bagui omo khai tongo je bini bwsai bini nogo phaika hingke bini bwsai ni kok ni uttor bo rina nanglak hinui bo nog ni haike kharui tongkha tei bwslabai jesa kepano malai riya hinui. Hotel o thangmani yagulo bo aro naikha je biyang biyango berainani jaga tong gana gini aborok hingke naimani ulo kheno bini bwslabai sarik sariko kheno ah jaga o thangui beraikha. Kwcharo kheno sujuna set no bwsai call khlai rika ang mo Sunday o malai manglak ani bwslabai hinui. Tamoni hingke bo tabuk business ni regarding out of country thana nango hinui amo haike sakha. O kok rok no khwnawi sujuna set tamni bagui bo belai kheno sok wngjakha. Tamoni hingke sujuna set bini bwsla no malai riyani bagui se kubuni jaga o haimani. Phiaba achomsa tamo wngkha je bo 10 tariko se ah hotel ni ongkhorno tongmani phiaba 10 tarik ni swkang 7 tariko no ah hotel ni ongkhorui phaikha. Hotel ni ongkhorui phaimani yagulo kheno 7 tarik ni 12 ta horo sujuna set dakti dakti hotel ni ongkhorui taxi arrange khlaigari hinui ah hotel staff no sakha. Mani hoite Bangalore thana bagui taxi arrange khlai ridi hinui sakha. Amoni hachal ma hingke 600 km hakchal. Arono hoite 600 km thangnani hingke 10 ni hoite 12 ghonta nangnai. Aboni bagui hotel staff sakha je nung amsungno urgent nang tongkha hingke flight bai phano thangmano mem hinui sakha. Abo samani yagulo phano sujuna set go siliya taxi bai no thanani hinui sakha. Aboni ulo kheno aroni staff khoroksa taxi cab no call khaika bono tunui ridi Bangalore jora hinui. Call khlaimani yagulo kheno ah cab driver sakha 30,000 nangnai goa no hoite Bangalore thana hingke abo hinui sakha. Aborok khwnamani yagulo aroni staff sakha je aroni hoite ah jaga thangnani 15,000 se nango phiaba borok aboni slai double se sanai tongo 30,000 hinui sakha. Hingke nung flight bai no thangpai sidi mem amo belai kheno double rang thangui tongo hinui sakha. Phiaba sujuna set go siliya haino hai sabika o cab driver no nuhundi amsukbai no ang thangnai hinui. Ah kok rok no hotel staff khwnawui tamo haibo wngjakha phiaba bo bini samung khlaika samani yagulo kheno cab driver no nuhnui rikha thokpaimani yagulo kheno taxi ni ticket khulugui suitcase no dadi hinui sakha sujuna set afuru. Phiaba dana naimani yagulo amsike hilik normal ri tonimani suitcase ni slai amsike hilik aborok no nugui cab driver bo tamo hai wngjakha hingke logi no sengkha o jaga o tamo tong hinui. Ri rok to amsik hilik nakogya kuno manui dajak de hinui sujuna set no ah kok rok no sengkha. Hingke tini ni video belai kheno logoi thangkha norok next part naina muchungkha hingke comment kai sadi norok ni bagui ang next part tubunai.